Атӑл леш енӗ илемлӗ вырӑн. Хитрелӗхпе пӗрлех этеме пурӑнма хӑтлӑх та кирлӗ-ҫке. Хальлӗхе вара Йӑлӑм илемлӗ тавралӑхпа ҫеҫ илӗртме пултарать. Газ ҫукки ҫӗнӗ ҫуртсем тӑвассипе те чарса тӑрать. Кӑҫал Сосновка поселокне кӑвак ҫулӑм илсе ҫитерме тӗллев лартнӑ. Унпа ҫыхӑннӑ ӗҫлӗ ыйтусене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫутса яврӗҫ. Регионти строительство министрӗ Владимир Михайлов каланӑ тӑрӑх, Атӑл леш енче ӗҫсене икӗ тапхӑрпа пурнӑҫлама палӑртнӑ. Пӗрремӗш тапхӑрта 2018, 2020 ҫулсенче Атӑл леш енчи ялсемпе поселоксенчи социаллӑ объектсем патне ҫут ҫанталӑк газӗ ҫитермелле. 2021, 2030 ҫулсенче вара пурӑнмалли ҫуртсене. Кӑвак ҫулӑм кӗртессипе «Газпром» компани яваплӑ пулӗ. Тӗп хула администрацийӗ подряд организацине палӑртма уҫӑ аукцион ирттерессине пӗлтернӗ. Пурнӑҫа кӗртмелли ӗҫсен хакӗ 437 миллион тенкӗпе танлашать. Конкурсӑн пӗтӗмлетӳ ӗҫӗ ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗ тӗлне хатӗр пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑл леш енче пурӑнакансем патне кӑвак ҫулӑм илсе пырасси паянхи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Ку чи малтанах экономикӑна хӑват парать, инфратытӑма аталанма та пулӑшать, терӗ республика ертӳҫи. Газ кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене вӑхӑтра татса пама ятарлӑ штаб та йӗркелӗҫ. Йӑлӑмри картишсене хӑтлӑх кӗртесси те тимлӗхре. Хӑтлӑ тавралӑх программӑпа килӗшӳллӗн ача-пӑча лапамӗпе ҫулсене юсамалла, урамсене ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Алексей Табинов, Игорь Зверев.